An schéine gudden. Hei si mer dann erëm nees. 1, 2, 3, 4. Wat? So, ah, das bis mal mir eppes aneschters u Musik, wéi ech soss ëmmer op mengem Kanal hunn. Ja. Muss awer och heiansdo mol sinn. Wann d'Musek gutt ass, dann benotzt se einfach, ganz einfach. Wann d'Musek gutt ass, benotzt se einfach, ganz einfach. 1, 2, 3, 1, 2, 3, hä? Wat hunn ech elo hei falsch gemaach? Apple a day. Bam, bada, bam, bam, bam. Weider. Ja, dat si Steng wou soss eventuell verluer wären, well ech net méi dru kommen dowéinst. Huele mer se einfach mat. An da kucke mer, dass mer erëm eppes opleeën. Ja, fir d'Buerg hunn ech mer och eng... Das, das ass ëmmer sou mega grouss Projeten, wou ech dann ëmmer sou mega vill Aarbecht. Wierklech eng mega fett Buerg maachen, wou ënnen een Verlies dran ass. Mee fir dat ze realiséieren, war ech nach méi steng wéi ech hei schonn ausgeholl hunn. An dat ass een Dream ass dat. Ech mengen ech hu scho beschloss, dass ech haut net net vill ophuelen, op just e puer Folgen. Kucken mol wéi ech am Flow virukommen. Wann ech cool am Flow virukommen, Ginn der vläicht puer méi wéi ech denken. En tout cas d'Album looss ech op mannst eemol eng Kéier duerchlafen. An den Lost in Pain. Ah, wéi heesch Ech soen Iech lo direkt, ech soen Iech direkt, ech hunn d'CD vu Lost in Pain hunn ech hei. Déi wou ech jo verloust hunn an jo kee matge kee matgespillt hunn. Huet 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 den wéi heescht e scho méi? Den Dario, genau, ja den Dario war dat. Schéine schéine Gruß un dich. Ja, den Dario hat mer eben also also klengen Hinweis ginn. Ech sinn och scho selwer drop komm, mee et mankt natierlech un der Musik wou ech hunn, eben esou Playlists ze maachen fir meng fir, fir meng Let's Play wou ech da maachen. Ech sot, ja okay, dat ass eng total cool Saach. Ech sot, ja mee dat ass déi Saach mat de Lidder. An ja. Soss hätt ech wierklech an all Déngen ëmmer déi selwecht Lidder gelaf, mä dat war vëlleg net. En hätt mer och deementsprechend och e bësse Recht ginn. Just wann ech méi Kënschtler eben fanne kann, wou wëlle mat. Matmaachen u mengem Projet hei, wann ech esou dat kann nennen, Let's Play, deementsprechend soen, ja kee Problem, kanns du eng Musek huelen, da kann ech och wahrscheinlech bëssen nach méi variéieren, mee anerwäerts, da si mer dann deementsprechend, dass d'Leit ëmmer denken, ok, dat ass déi Musek, ok, dat ass dann dee Let's Play automatesch, dass se automatesch och dee Let's Play dann mat der Musek verbannen, wat wat jo och eigentlech cool ass, och fir de Künstler u sech dann. Oder vläicht net, weess een ni wéi Künstler heiansdo kënne sinn oder sinn. New HBK begins. The blood, the sweat and the tears. A jiddwereen deen dat nach kennt, the blood, the the nee blood, sweat and tears. Dat ass esouguer e Lidd ass dat. Ja, das, das metallisch. Los metallisch. Uhu. What the, what the geil, what the geil, what the geil. Ah jo, ganz wichteg, mat och bëssen eng eng Werbetrommelaktioun, den, dass dass ech elo net verkacken, den 13. Juni dëst Joer ass e Concert zu Esch mat Awakening the Seasons. Awakening, ech kéint net richteg raushuelen. An dat heescht do ass dann e Concert an och mat Lost in Pain. Da souwäit wéi ech informéiert sinn, misst dat mëttes sinn beim Amadeus bei der Kierch do an der Géigend. Oder iergendwéi eng, dat ass iergend en Open Air, keng Ahnung genau wat et ass. Mech kritt der wahrscheinlech do zu 99 Prozent. An wann dann do ee Board Game Day ass, sorry dass ech um Board Game Day, dat ass mëttes an dat heiten ass och mëttes. An do gëtt et dann ebe kee Video vun engem Board Game Day dann, ausser dass en anere Film da rop setzt, wou ech zwar unzweifelen tatsächlech, mee awer et wär schued wann eben dann Eventuell dat géif iwwertenee falen. Ech hat dem Dan scho scho Bescheed gesot, do näischt. Also komm ech net, gëtt kee Video, gëtt net gefilmt. Obwuel meng Videoen, ech fannen se sinn awer schonn qualitativ bësse besser ginn par par rapport zu deem Schrott, zu deene gudde Saachen wou ech soss ëmmer maachen. Dowéinst. Mécht mer einfach nëmme Spaass eben wann ech filme kann an d'Leit dann deementsprechend domadder glécklech ka maachen, wann se eben kënne gesinn wat do wat ass den 2, 3, 4, 5 den den Free Comic Book Day do. Ech wierklech huet mer Spaass gemaach dat ze filmen. Ech mengen et huet een och gesinn. Ech hunn eng Aart Vlog gemaach. Ah, dat war cool gewiescht. Da sinn sinn ech souguer e bësse stolz op mech, dass ech dat ebe gemaach hunn. Okay, gi mer déi da mol emol crashen. Zweemol. Ah, komm scho op de Bedstone. Ähm, kann jo awer net sinn. Kann jo awer net sinn, dass ech do schonn op de Bedstone kommen. An tatsächlech si mir das onlogesch. Da, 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 da. Nee, aber aktuell fällt mir op, dass ich relativ viel am, ähm, am Segment vum, vum Filme sinn, Outdoor. Et mécht Spaass, et kascht immens vill Zäit. Dat heescht, do ass wierklech ganz vill Zäit wou drop geet. Ech géif och meng Zäit nach, dat irritéiert mech dat hei scho ganz doen ass, ech géif meng Zäit och gären an aner Saachen nach investéieren, mee ech kommen einfach net dozou. An soubal wéi ech dann, wann iergendwéi esou eppes ass wat mer gefält, dann muss ech filme goen, dat da muss ech filme goen, da kommt se, ah nee, du muss lo dohinner goen, du muss lo dohinner goen, du muss lo dohinner goen. An dat ass immens vill Zäit kascht dat fir déi Leit, déi dat wierklech ëmmer, ëmmer an ëmmer, ëmmer, ëmmer permanent maachen. Mäin allergréisste Respekt, ech perséinlech kéint et net maachen, éierlech gesot. Ech mengen ech hätt d'Gedold net dofir. Dowéinst do Do si Leit déi maachen dat wierklech permanent an Respekt fir déi. Ech kéint et net maachen. Ja, dat heescht dann ähm, Na wat do komm ech hat mat herno dann nach op eppes ze schwätzen wat wat eng Neierung ass. Iwwregens wat och relativ wichteg ass fannen ech. An och eng Kéier muss mer eng Kéier driwwer schwätzen. Ech mengen dat maache mer beim nächste Kéier och. Waart ech buddel mech just nach vir derduerch. Dann gesi mer eis beim nächste Kéier erëm wou ech dann. Ah, ech ginn awer nach e bëssen buddelen. Ok, dann géif ech soen, da war et dat fir dës Kéier gewiescht. Ech hoffen et huet Iech gefall. Tschüssikowski an en have a nice.